Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 16 kaji 12 kaw nna 15 du hkra rai nga ai. Rai timung, tengman ai Wenyi du sa jang, shi nanhte hpe tengman ai lam yawng mayawng nanhte hpe shaleng dan na ra ai. Shi gaw shi a myit hte tsun na n rai, shi na la ai hpe tsun dan na ra ai rai nna, byin wa na ra ai lam ni hpe mung shi nanhte hpe tsun dan na ra ai. Shi gaw ngai lu ai hta na shaw la nna nanhte hpe tsun shana ya na rai nga ai majaw, shi ngai hpe hpung shingkang shadan dan na ra ai. Wa lu malu gaw ngai lu ai rai nga ai. Ndai lam a majaw ngai lu ai hta na shi shaw la nna nanhte hpe tsun shana ya na rai nga ai, ngu nna ngai nanhte hpe tsun ni ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Chyoi pra ai Wenyi yu hkrat wa nna, galaw sa wa na lam ni hpe anhte na lu ga ai. Ndai laman hta Madu Yesu gaw shi a kasa ni hpe numhtet ga ni law law tsun ai hpe mu lu ga ai. Shi tsun na ga ni law law naw nga nga ai. Rai timung, nanhte hkam lu na n rai, nga nna Chyum laika hpe hpaw hpang tsun da nga ai. Madu Yesu a tsun sharin shaga ai ga si ni gaw lachyum grai sung la nga ai majaw, kasa ni chye madat na yak la nga ai. Ndai mayak ni hpe e Yesu hkum nan mung chye nga ai. Shing rai shi a kasa ni n chye madat tengman ai lam ni hpe Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw lam madun sharin ya na rai nga ai. Hpang e byin wa na lam ni hpe mung Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw lam madun ya na rai nga ai. Ndai shara hta e, Kawa Kasha Chyoi pra ai Wenyi kahkyin gumdin lam, shanhte shada da a hpung shingkang dan hkung nga ai hpe mu lu ga ai. Shing rai prat hta e n chye madat ai mabyin ni byin pru wa ai aten ni hpe n dang hkam sha wa ai shaloi e, Chyoi pra ai Wenyi a chyeju hpe hpyi la u. Anhte a gawng kya ai lam ni anhte hpe tutnawng e jaw ang ai hku nna mu mada ya nga ai. Madu Karai Kasang hpe grau grau nna kamsham ga. Anhte yawng mung tinang a man ang ai magam bungli ni hpe mai kaja ai lam hta sakse hkam shahkut sa wa nga ga law.